king ding zel ning e. Ina, Pasian thupha tawh kei pen a taktak hi leh hih nipi ni hunpi a lunggulh ka hi ve. A yang a ngah zo lo. A yang ngah kha veve maw. Ka cihnopna bang hiam cih leh upate siate aw, na thei un, mailam ciang Siama Cing Kang nipi ni hunpi hun zat nadingin ong sam un. Tua a ci nuam zaw. Ci ni na. Tuni pen ZBCAWF Sunday ahih mah bangin ah, ZBCAWF pen bang hun pan kipan hiam cih i theih nadingin ah ong gen nuam ing. Kum 2014 panin ah kipan ahih manin ah, tu tungin ah ZBCAWF a pian zawh kum 7 cinna maw, cinna kum hi ta in ah, a yang ZBCA Women Sunday i zatna pen kum 2019 pan kipan ahih manin ah, tuni pen kum 3 cin ni hi cih pen a masa in ah ong gen nuam ing. Ina, nambat nihna ah ZBCAWF Sunday ong piankhiat nadingin a masa penpen makaite hih teng mun panin ah ZBCAWF gambup aitang in ah zahtakna kong pia hi ci-in ah pulak nuam ing. Ina, a kipat cil a makaite pen tu dong ong dampih, ong cimtak kei un la, Siama Man Dei Cing ong ding leuleu in ah khutbetna tawh muak ni. Ama hanga ZBCAWF pen a piangpiang hi. Maw, tuni ciang dong Siama Nu in ah ZBCAWF President ong makaih hi. Mihingte i ngaihsutna ci le sa tawh ngaihsut le cimtak huai mahmah ahi ve maw. Amah bekbek President sensen ci nuam huai ahi ve. Ahi hang amah pen Pasian it lua, kote sungah naupang mahmah in ah, a thau penpen, a gik penpen, a yang kha lamah zong maw taw, teh thei lo. Nakpi takin ah zahtak huai tampi tak om. In ah Siama Nu pen ZBCAWF a kipat cil, a kiphul cil, phul cil. Ai na, tua pan a kipan ong makai Siama Nu hi a, tua khit tak ciang Vice President pen Nu Cin Ngaih Man. Tua ciangin ah Secretary pen Siama Hau Pian Cing hi in ah, hih Portland ah om inteh mate tua pen ai na. Tua ciang Assistant pen Nu Lun, Treasurer pen zong tuni dong mah Nu Dim Lun Niang. Tua Tulsa ah tu laitak ei numei mimal simna sumpi i puakpuakna maw, Nu Niang kiangah no pawlpite puak nai kei uh leh puak un a cihna zong hi pah maw. In ah numei mimal simna, tua teng, tua i lian hi lo maw. Numei makaite 2014 a a makai cilte tua teng zahtakna kong pia uh hi ci-in ah hih teng mun panin ah pulak nuam ing. Nambat thumna ah nupite makaihna tawh kum simin June kha nipi nunung pen le tua khit tak ciangin ah gambup tatsat lo thungetna tawh ei nupite makaihna tawh thungetna pen kum simin ah tua hun pawl in ah zang den hi hang, zang den hi ci zong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah khawmpi, ZBCA khawmpi i neih tak ciangin ah, zinmangte pen, ei numeite pen hoih nuam i cianga, mataw, i pumpi lahkhiat lah hi sam kei mataw. Pahtawi piakna ei numeite mah in ah, Zodial hi zongin letsong piakkhiatna maw, khawmpi sima zinmangte tungah thupha bawl in ah pahtawina nei zel hi cin zong gen nuam ing. Kum 2015 in ah, ZBCAWF te thusinna a khatveina nei in ah tua pen Nashville Siama Helen Cingpi makaihna tawh tate pattah zia tua pen Siama Nu in ah tentan hong pia hi. Kum 2016 tak ciang Denver ah Reverend J.M. Pau Pu le a zi Siama Dim Nute makaihna tawh ZBCAWF thusinna nihvei nei thei hi. Tua kum mah in ah kum 70 val Pasian nasem, Reverend Ginpi Indianapolis ah siapa tungah zong pahtawina ZBCAWF min tawh a kipiakhia hi ci zong hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah ZBCA gam sungah pawlpi mun nga ah gospel kipai in ah tu tungah numei OB teng a special zaw deuh teng ko teng thum in ah Seattle ZACC pawlpi ah share takin ah pai thei ahih manin ah, pawlpi nga banah pawlpi sagihna maw, tu tunga pen pai thei hi ung ci-in ah hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciang ZBC Women Conference a khatveina pen kum 2019 Tulsa ZBCM pawlpi ah nuamtakin a bawl thei-in numeite, nupite zong tha ngah mahmah in ah tua hun pen nuamsa luai cia kum simin bawl ni ei a ci ngiat a hiang tu dong kibawl kik thei nai lo maw. In ah i thungetna kisam lai hi inteh, kum khatna conference zong nuamtakin ah zang thei hi ci zong pulak nuam ing. Tu kum in ah ZBCAWF min tawh ZTS Lai Siangtho sang naupang khat sponsor in ah ei pen tua bangin ah ei numei mimal simna sumpi teng tawh, gampua ah, hih bangin ah sang naupang khat, Lai Siangtho sang naupang khat pen sponsor in ah Pasian na sem hi ung ci-in ah pulak nuam ing. Tu kum in ah, tu kum hi lo, tu a term sungah President pen Dena Siama Deih Cing, Vice President pen Sianu Go Man, Secretary pen Reverend Yang Lun Cing, cisak ni maw. Tua ciangin ah Assistant Secretary pen Pastor Man Sian Lun hi in ah, amah pen Salt Lake City, oh, Marshalltown ah om in ah, tua ciang Treasurer pen Nu Dim Lun Ngiang hi in ah, tu laitak ko, hih bangin ah, gam sung kibang lo maw, mun tuamtuam panin ah om in ah, ZBC gam sung nupite, numeite ci nuam zaw ing. Bang ci leh nupite ci leh pen bel a nupi taktakte mah kisehseh den kei in ah, tuiphumsa ei numeite, hih bangin ah makai hi ung, pilna siamna a nei zong hi keng, a hiang Topa in ah hong panpih manin ah hih ciang a tung hi ing ci-in zong pulak nuam ing. In ah ZBCA gam sung maban neih laite, zani tak ko teng thum kikum kikum in ah gospel pai nuamsa i cia, mailam ah koi lam ah gel ding, paipai lai ding hi sese na, zongsang pian ta maw. In ah bang hang zongsang hiam ci leh, ci lailai. Tu tunga ka pawl, hih pawlpi kong paih pen tha ngah mahmah na hong gen nuam ing. Kawlpi ah ko Sunday school siate cih tak cianga pen tan 10 ong lote, nasep nei lote pen Sunday school sia hi lel lai ve. No kianga pen M.Div a mansa sianu pen Sunday school sia zang. Hampha sa mahmah ing. Mate, sianu khutbetna tawh pahtawina pen ni, pen ni ei. Pawlpite hampha sa lua. In ah tua khit tak ciang live a khah lailai cia ka gen ding haksa kei maw. In ah pawl dang ah ka pai uh tak ciang naupangte mahmah a un tawh, a eu tawh, a el thu tawh. Amaute aw sang a sang zaw ei pen pau kul ta maw. Hih teng mun ah naupangte tam napi in ah gamlum lo pen Sunday school sia siamahte thupi dan. Tua hi ciah sianu Go Man kiangah ken gen lai e. Sianu, ei nu naupangte thumang thei lua ka cih leh ken, siamah nu ah kei hong cih ciangah ken, amau a Sunday school siamah pen M.Div a ngahsa a zang hi lele amau. Thupi mahmah na hamphatna uh maw. Tua pen thupi sa mahmah ing. Tua khit tak ciangin ah maw, kei church pastor ka hihna tawh ka feeling hong im khen ing in ah. Zin le leng siate hong pai le pen pawlpi mite in ah a siate i thugen pen amau pen kum tampi experience tawh hun zat tak ciangin ah minute 15, minute 20 tawh hun zang hi cia pawlpi mite in ah zak nop sa lua. Love gift te pia, letsongte tampipi pia ziau in ah lungkim mahmah a, tua pen hoih kisa, tua nungzui nuam liang. Ei kiangah nisima hong taitai sia pen ning pian uh e maw. Tua dan a kihom kha in ah. A hiang hih tengah no pawlpi kong pai uh tak ciangah pen an nek hong sam pen an lah kine kha lailai, lai i pen hong pia lailai in ah, ko teng bek pia lo in ah siapa nangawn na pia ziahziah uh pen etteh taksa mahmah ing e. Thupi sa lua ing. Thupi lua uh teh, ko teng thum bek khut beng ni, ko teng thum bek khut beng, no teng beng lo ding, ko teng thum bek beng ding. Lungdam lua. Tua ahih manin ah no i kisapna pen ka muhna khat ah bang hiam cih leh thuman ding bek hi e. Siate thu mang le maw, siate tungah thupha a bawlte pen guaksuak ngei lo takpi. ka nuntakna a mu siset hi. Tua ahih manin ah pawlpi i cidam sawm a leh, pawlpi phungvuh sawm a leh, siate innkuan siapa thupi takin ah a bawl lo hi lo, bawl lua, hong eng lua. Ko pawlpi in hih dan thuphate ko pawlpi ah zong tung ta hen. Amen. Thupi sa lua i ci a maw. Tua ciang mailam ah siapate thupi sa lua ing. Ka gen ding bang a tung le a nuai bang kilaih kha kei ta maw taw. Ina, nakpi takin ah thupi lungdam lua, siapa nakpi takin ah zahtakna hong pia ing. Na siapa thupi ka cih tak ciang ka muh phet a thupi ka cihna hi lo na. Siapa pen ka neu a kipan biakna sungah makai toto siapa. Biakna sung bekbek a. A laisai, sangsia sep khit tak ciang ai kei zongin, a sukha om le zong Topa hong maisak in maw, tuate a gen nuam hi lo. Ina, bang a mun khat peuhpeuh a sem in ah, sapna ngah a, a sem ziau, pastor a sem ziau cihte pawl hi lo. Biakna sung mah a, Sunday school pan a khangkhia in ah, kei bang amah i khangno makaite i hua a sawnsawnte lakah kei a pa kha. Hi sese na e, siapate nupa mai-ah hi leh kei pen khangno mahmah hi se. Ina, a dang teng mai-ah hi leh pen, ei pen kum tam pen hi kei ciang a maw. Nuam lua. Tua mahmah zong ei nopna pi khat e maw. Tua bangin ah a makai toto sia khat pen no sia ngah kha pen hampha sa lua ing. Takpi. Hih hamphatna pen tel kei nuteh. Pawl dang pai lecin tel nuteh hi lala e ve. A yang tai un ka cihna hi lo. Maw, tai un ka cihna hi lo. Ei pen hih sunga om leh pen i siate i hamphatna pen tel lo e maw. Ina, pawl dang khong tai khit tak ciang i lut kik ding la haksa kei cih dan khong a om kei e. Kiphatsakna neu khat nei veve ciang maw. Tua dan hi het lo, hampha lua, hih dan siate innkuan na ngah khak uh, hampha sa lua ing, cici mai ing, tua ahih manin ah, Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Ina, kei la hun zang ngah kha lo ding kai ciang a, bangbang hi zong ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, Marku a lian 11, a neu 12na maw, a thulu dan hong gen ning in ah, a thulu pen theikung a kisamsiatna ci a thulu maw. A zing ciangin Bethany khua pan paikhia uh a, Jesu a gil a kial hi. A teh a no theikung khat galmuh ahih manin a gah khak leh ci-in a lo dingin a va pai hi. Theimin hun hi lo ahih manin a phung a tun ciangin a tehsim loh bangmah na om lo hi. Tua ciangin theikung kiangah, nang tung panin kuamah in theigah loin na nawn kei ta hen, a ci hi. Hih thu a nungzuite in a za uh hi, ci. Tua khit tak ciangin ah a neu 20na ah, a zing ciangin tua lampi mah zui-in a pai kik ciangun tua theikung a zung dongin a sihna a mu uh hi. Amen. Tutung Lai Siangtho mun hih pen tha ngah mahmah ing. Siama Cingkang a cih tak ciang mi pawlkhat in a suraw hihna tawh hong mu nuam. Mate, kei hong muh tak ciangin ah a hoih in nong mu uh hia? Lasiam in nong mu uh hia? Lasiam cih leh melsia ding ci a maw? Lasiam lo in nong mu uh hia? I muhna tua dan ahi ve maw? Ina Jesu ina a khualzinna a lampi ah a muh theikung a muh tak ciangin a kung en ina a gah mu lo. A gah mu lo ahih tak cianga a tawpna bang gen, samsiat hi ci. Samsiat khit tak cianga a zing ciang a pai kik uh tak ciang a singkung pen a zung dong ina keu sitset ina na si hi ci. Tuni ina a tampipi gen kei ni, na singkung, na nuntakna Jesu ina hong vel hi. Hong en hi. Na nuntakna ah a teh vive om in a gah hong mu kei leh Jesu hong samsiat kha leh na mahmah ding hi. mihing khat le khat samsiat nangawn a gu khauh mahmah ahih leh, lei le van a bawl Pasian in hong samsiat a leh a man hi ta, cih nading thu om nawn lo. Tua ahih manin Topa nuntakna hu hong kop laisiah, Jesu in ah na singkung, na nuntakna hong enin hong vil dinga hong pai ding hi. Tua hun tak ciangin a gah na neih ding thupi mahmah ding hi. Tuni-in ah bang gah na gah nuam hiam? Itna gah gah nuam maw? Piakkhiatna gah gah nuam maw? Thungetna gah maw? Thugenna gah maw? Nang a dingin ah gah nading nam tampi tak om hi. Tuni-in ah Topa in ah na singkung, na nuntakna hong vil hi. Topa mai-ah a lungkimhuai gah tampi a gah singkung suah nading thupha hong piaksak ngiat ta hen. Amen. Lungdam. In ah lungdam kohna in ei gospel group te kahto ni. In ah la khat sa ni mati. La mah sasa lai ni. Guitar thum sam ding maw, sam lo ding? O ka tha no dong phot ni. Sam ni e. Lianlian maw? Khualtong maw? Mangpi maw? Izene, lot ngah kei ta. Om lo maw, pho ki ale kuli ku. Oh, thu mai ciang a maw. Guitar tawh hong tum in a sa thei nawn lo ci sim. Mai la ve siam. Na tum kik ve. Hong sang in ci, Topa pahtawina la hong sa nawn ngei maw, hong sang in. Topa ka hong kipia nang a dingin, na khut sungah ka om, hong sang in aw. Ka siamna om lo zong, ka pilna om lo zong, ka nunna tual nuam zaw, hong zang in aw. Hong sang in ka nunna Topa aw. Na min thupi nading hong zang in. Na hihna bangbangin nang in hong pom inla, na deihna mun peuh ah hong zang in aw. Kiman nading om lo ka hi zongin, hoih ding na cihna peuh ah hong koih in. Beh lei a sekpa in a deih bang a bawl bang, kei zong hong bawl in aw, na deih bangin. Hong sang in ka nunna Topa aw. Na min thupi nading hong zang in. Ka hihna bangbangin nang in hong pom inla, na Na deihna mun peuh ah hong zang in aw. Mihing in a et bang hong en lo aw. Mihing in tel bang hong tel lo aw. Nang in a hat lote nangawn na tel zaw a, a hat lo keimah zong hong sang in aw. Hong sang in ka nunna Topa aw. Na min thupi nading hong zang in. Ka hihna bangbangin nang in hong pom inla, na deihna mun peuh ah hong zang in aw. Hong sang in ka nunna Topa aw. Na min thupi nading hong zang in. Ka hihna bangbangin nang in hong pom inla, na deihna mun peuh ah hong zang in aw. Amen. Amen. Topa minthanna hi ta hen aw.